Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv Rooj Siab yuav rov qab los nthuav tawm ib zaj dab neeg uas txaus txaus ntshai rau peb sawv daws tau saib ua ke lom zem saum huab saum cua no. Es yog li no peb ib tsoom mloog sawv daws rub lub siab ntev nrog kuv mloog kom kawg seb zaj lus zaum no kuv yuav muab coj los piav ho txaus ntshai mus zoo li cas. Zaj dab neeg no tshwm sim los ntawm ib tug poj niam lub npe hu ua Niam Ntsuab Npis no. Niam Ntsuab Npis lawv lub neej nyob rau yav toj siab, ces lawv txoj kev yug qaib yug npua nyob rau tam sim no lawv ho tsis yug li txheej thaum ub lawm thiab. Vim yug qaib yug npua nyob hauv zej hauv zos ces cov tswv zej tswv zos ntawd lawv tsis pub tso qaib tso npua rau hauv zej hauv zos, vim nws los lij lij qab vaj tsib taug thiab tso quav ua lwj ua liam qias qias neeg ces cov nom tswv tsis nyiam lawv sawv daws tsis pub tso li ntawd lawm. Ces thaum nom tswv sawv daws cov neeg zej zog ntawd, tus tswv zej tswv zos ntawd lawv tsis pub tso qaib tso npua li ntawd lawm ces Niam Ntsuab Npis thiab Ntsuab Npis nkawd thiaj tau muab lawv cov qaib cov npua tshem mus ua ib qho chaw uas deb tsawv ntawm zos, mus kwv yees li 20 tawm nas this ntawd mam li txog rau tom lawv cov qaib cov npua ntawd. Ces nyob rau yav toj siab ntawd, uas cov hav zoov nyob ze ntug zos ntawd ces lawv tsis pub ntov, txwv tsis pub neeg txiav li lawm. Lawv muab tseg ua paj xeev nguam, los yog tseg ua hav zoov loj ntawd lawm. Ces yuav mus rau tom Niam Ntsuab Npis lawv cov npua ces yuav tau hla lub hav zoov ntawd dhau ntawd mus rau sab tod, mas mam li txog rau tom lawv thaj teb. Ces nyob rau tom Ntsuab Npis nkawd thaj teb uas nkawd mus ua cooj qaib cooj npua rau ntawd ces lawv twb muab tso tseg ib xyoos, twb ua hav quav nroj loj tsawv lawm. Ces lawv txoj kev mus pub npua ntawd los mus nkag lub hav zoov ntawd ces lawv tho ib txoj nyuam kev uas twb tsis tshua dav heev thiab, vim lub hav zoov ntawd yog lub hav zoov lawv txwv lawm ces lawv tsis pub tho, tsis pub txiav cov xyoob cov ntoo ntawd. Tiam sis lawv thaj teb ho nyob rau sab tod, tsis muaj hau kev mus lawm ces lawv thiaj li tho txoj kev nyob rau hauv lub hav zoov ntawd mus. Ua hav zoov hav hmab sib cab daws tsaus nti lawm xwb. Ces lawv cov hav zoov ntawd nruab hnub yog hnub twg pos huab thiab ntxhoo ntuj koj mus mas tseem tsaus ntuj. Yog ib lub hav zoov uas txias txias kawg li. Lawv txwv lub hav zoov ntawd tsis pub tua tsiaj, tua nas tua noog, txhua txhua yam tsiaj nyob rau lub hav zoov lawm ces lawv tsis pub neeg mus kov txog li. Ces Ntsuab Npis lawv txoj kev los mus kiag rau lub hav zoov ntawd mam li tawm rau tom lawv cov teb. Ces lawv txoj kev pub npua ntawd yeej yog ib txoj kev uas tsaus thiab txaus ntshai tsawv. Ces nyob rau txhua txhua hnub mas niam Ntsuab Npis yeej tau mus pub npua nyob rau tom lawv thaj teb ntawd. Txhua txhua hnub ces yeej npaj zaub npua mus pub, kaj ntug plaws xwb ces ib tug yeej tau mus pub npua nyob rau tom thaj teb ntawd. Mus pub npua mas mus ib tag kis thiaj rov qab los txog tsev. Yog tias tag kis twg mus lig mas los txog cov nyob hauv tsev twb noj mov twb mus liaj mus teb tag lawm. Ua li cas muaj ib tag kis niam Ntsuab Npis tseem npaj mus ntxov ntxov mus rau tom lub vaj npua thiab vaj qaib tod. Kaj ntug plaws ces tsuas laib zaub npua txhij tag nrho muab do tsuag tsuag ces ntim tsuag tsuag rau kawm es kiag ib nyuag nta kawm ntawd mus rau tom vaj npua tod lawm. Ua li cas thaum mus txog kiag rau pem ntug zos, pom ib tug txiv neej tseem hnav lub tsho dawb mus dawb lias dawb lias ploj rau pem lawm. Ces niam Ntsuab Npis los tsis tshua tau luag thiab ces txawm caum ceev ceev tus ntawd pais. Txawm mus ceev nrooj ceev nrooj caum tus txiv neej ntawd mus, xav tias ntshe cov neeg hauv zej zog ntawd tej zaum lawv yuav mus tua nas tua noog, los yog lawv muaj hauj lwm mus rau tom lawv thaj teb tod. Ces niam Ntsuab Npis tseem caum ceev tsawv ceev tsawv mus, mus ceev npaum li cas los cas zoo nkaus pheej caum tsis tau nws li. Pheej pom nws lub tsho dawb lias dawb lias rau tod. Nyob rau tag kis ntawd ces yog ib tag kis uas pos pos huab thiab, lwg ces nrov tsis tsuag xwb. Lwg mas nrov tsis tsuag qab ke qaum kev, kev mas nkos ntsuav xwb. Ces niam Ntsuab Npis caum ceev nrooj ntawd mus los mus caum tsis cuag li. Niam Ntsuab Npis txog lub hav no, nws twb txog lub hav tid lawm, pheej pom nws lub tsho mas dawb lias dawb lias, khau mas nrov npuj npawj lawm xwb. Ces niam Ntsuab Npis caum kiag ib pliag zoj ntawd los kuj caum tsis tau, ces niam Ntsuab Npis kuj xav tias tej zaum nws mus ceev dhau lawm ces, ces niam Ntsuab Npis ho mus ib nyuag maj mam zog es kav liam. Nws twb mus ua ntej lawm ces nkawd twb mus tsis sib deb, txawm muaj dab tsi los niam Ntsuab Npis qw ces nws yeej hnov, tej zaum nws yeej pab tau ces niam Ntsuab Npis kuj tau luag zog lawm. Ua li cas niam Ntsuab Npis mus maj mam tsawv los yeej caum pom nws qab tas li, nrug li 40 50 mev ntawd. Yeej pom tsho dawb lias dawb lias, tej ntu kev uas nkhaus muaj tsem ze ces kuj tsis pom lawm. Tej ntu ncaj uas pom deb ces yeej pom tsho dawb lias dawb lias, rau khau npuj npawj npuj npawj, mus tib tug khoom pob nyos ua ntej rau tod lawm. Niam Ntsuab Npis cav zoo zoo siab, cav caum nws taug kev tshuav mus li. Niam Ntsuab Npis caum caum mus txog rau tom kev uas muaj ib lub pob zeb. Thaum niam Ntsuab Npis mus txog tim no, ces zoo li nws zaum saum lub pob zeb. Niam Ntsuab Npis kuj xav tias tej zaum ntshe nws sab es nws so. Ua li cas niam Ntsuab Npis nqis hlo rau kwj ha, ces ho ntis kiag lub pob zeb ntawd lawm. Nws ua lub me nyuam pob roob ces ho ntis kiag lub pob zeb ntawd, ces ho tsis pom tus neeg uas zaum saum lub pob zeb lawm. Niam Ntsuab Npis tseem mus ob peb ruam ceev ceev, thaum nws so ntawd niam Ntsuab Npis thiaj caum tau nws no. Ua cas niam Ntsuab Npis tshwm plaws saud, es pom kiag lub pob zeb ntawd, ua li cas pob zeb du lug tsis pom neeg qhov twg li. Ntuj teb ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag to xwb. Ces niam Ntsuab Npis kuj mus ceev ceev txog kiag ntawm lub pob zeb ntawd ntsia, ua cas tus txiv neej ntawd twb rov qab mus tsho dawb lias dawb lias ploj rau tod lawm thiab. Ces niam Ntsuab Npis pheej xav hais tias ua li cas tus txiv neej no yuav so sai ua luaj thiab. Niam Ntsuab Npis yuav caum tsis tau nws li. Ces niam Ntsuab Npis tseem mus ceev nrooj caum nws tsawv tsawv los caum tsis tau li thiab. Ces thaum no niam Ntsuab Npis twb tuaj deb tsawv twb yuav tuaj mus txog rau tom teb lawm thiab lauj. Ces niam Ntsuab Npis ntsia kiag rau nram txoj ncauj ke uas yuav tshwm nram lawv thaj teb ces kaj lug, ho twb muaj duab tshav ntuj tuaj tuaj rau nrad lawm, nyob rau lawv thaj teb nrad ces ho tsis pom huab li hauv koog hav zoov lawm. Ces huab twb ci ntuas tuaj rau nram thaj teb lawm. Ces qaib npua quaj ntsuag qees. Niam Ntsuab Npis mus txog ntua rau nram teb, ua li cas tsis pom tus txiv neej ntawd li thiab, xyov tus txiv neej ntawd rau twg lawm. Ces niam Ntsuab Npis los maj maj thiab ces cia li muab cov qhov qaib thiab cov zaub npua tag kis ntawd ev mus do tsuag tsuag dej coj los pub npua tsuag tsuag tag nrho. Ces niam Ntsuab Npis los kuj tsis nco qab xav txog hais tias tus thaum sawv ntxov uas niam Ntsuab Npis tuaj caum caum taug kev ntawd yog poj ntxoog li. Ces niam Ntsuab Npis cas ua hauj lwm fab fo, pub tsuag tsuag npua tag nrho. Niam Ntsuab Npis rov qab tig loo muab ke rov qab los mus tsev, rau siab ntso los mus tsev. Thaum niam Ntsuab Npis rov qab los mus nkag kiag rau hauv koog hav zoov uas tsaus tsaus thiab loj loj ntawd, ces lub sij hawm no niam Ntsuab Npis nkag kiag li ntawd ces niam Ntsuab Npis tsis tshua tau luag thiab. Niam Ntsuab Npis cav xav hais tias ua li cas niam Ntsuab Npis rov qab los ntawd ho tsis muaj leej twg los mus lawm. Thaum no rov qab los mus tsev ces tsis muaj leej twg los mus ntshe yuav tsis tshua tau luag, yuav laj laj los mus txog tsev li. Ces tag kis ntawd los pom pom huab los lwg loj loj tas zog mas lwg mas nrov rig rig ruag ruag xwb. Niam Ntsuab Npis muab ke los txog ib nrab ke uas txog kiag hauv lub plawv hav zoov loj loj ntawd tsis tau luag li lawm lauj. Plaub hau mas xob vog xob vog xwb. Yeej tsis tau luag ntsia mus rau tom qab, nyob tsam ntsia kiag mus rau tom qab ces ho lam muaj ib niag dab tsi lawv qab. Mas niam Ntsuab Npis ntsia ntsoov tom hauv ntej muab ke si los lawm xwb, rhiab pob tw li rhiab pob tw tsis pom qab yuav ua li cas li, tib leeg nyob rau lub hav zoov hauv xwb. Mas lub hav zoov hauv tsis pub neeg, lawv txwv tsis pub neeg tua nas tua noog mas nas noog mas quaj ntsuag qees quaj ntsoog nrooj xwb. Ces niam Ntsuab Npis tsis tau luag li los niam Ntsuab Npis pheej xav hais tias ua li cas tus txiv neej ntawd ho tsis npaj rov qab los mus. Niam Ntsuab Npis pheej xav rawv niam Ntsuab Npis lub siab zoo li no. Ces niam Ntsuab Npis ntshai ntshai thiab ntsia ntsoov kev los mus. Ua li cas niam Ntsuab Npis mam nco qab txog hais tias tus txiv neej ntawd twb tuaj mus. Es niam Ntsuab Npis saib hauv txoj kev ua li cas tsis pom nws tus hneev taw li. Ua li cas pom niam Ntsuab Npis tus xwb, ho tus txiv neej uas ua niam Ntsuab Npis ntej ntawd yeej tsis pom ib tug hneev taw uas yog ib tug hneev taw neeg tuaj mus li. Ces thaum no niam Ntsuab Npis rov qab tig ntshai lauj. Thaum no niam Ntsuab Npis tig ntshai hais tias tus uas tuaj thaum sawv ntxov ntawd ces ntshe tsis yog neeg lawm thiab lauj. Tej zaum ntshe yog poj ntxoog los yog dab ua niam Ntsuab Npis ntej tuaj lawm xwb thiab. Thaum niam Ntsuab Npis xav tau li no mas niam Ntsuab Npis haj yam ntshai, tsis pom qab yuav ua li cas li. Ces ua li cas thaum niam Ntsuab Npis los mus txog rau tom ib tog kev, niam Ntsuab Npis mam li los mus hla ib yag cav uas siab tsawv tsawv txij kiag hauv caug ntawd. Ua cas los ib co plaub dawb dawb zoo li tus miv dawb ntawd. Cov plaub dawb dawb ntawd tshiav pawg lug rau ntawm tus ntoo ntawd. Thaum niam Ntsuab Npis pom li no mas niam Ntsuab Npis haj yam ntshai. Ces niam Ntsuab Npis rov qab los mus txog ntua rau ntawm lub pob zeb uas thaum niam Ntsuab Npis tuaj es tus txiv neej ntawd los so zaum tib tug dab paug ntawm lub pob zeb ntawd. Niam Ntsuab Npis mus txog ntawd txawm teg ntsia lub pob zeb na has ua li cas plaub mas zeeg tshawm pawg lug dawb paug ntawd xwb. Plaub mas zeeg tshawm npaum li ib tug miv los pw tas li ntawd es tshiav tshiav, plaub mas zeeg tshawm rau ntawd xwb. Ces thaum niam Ntsuab Npis pom li no, niam Ntsuab Npis mas haj yam ntshai, tsis pom qab yuav ua li cas li lawm. Niam Ntsuab Npis taug kev los mus tsev, mas yeej tsis tau luag xav deb li. Thaum no ces niam Ntsuab Npis ho ntshai tias tsam xav deb ho rov qab pom niag dawb paug, dawb luj liam ua niam Ntsuab Npis ntej ntawd li thiab. Ces niam Ntsuab Npis tig ntshai nws los ntshai tsis pom qab yuav ua li cas li. Thaum no mas lub siab quaj dhi, xav npaum li cas los cas zoo li lub hav zoov ntawd yuav mus dav luaj li. Los ceev npaum li cas los cas pheej tsis paub tshwm lub hav zoov ntawd los mus rau nram zos li. Niam Ntsuab Npis mas ntshai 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 ib ce tuag tag li. Ces thaum niam Ntsuab Npis rov qab los mus tshwm plaws rau nram ntug zos, mus tshwm plaws rau nram zos mas niam Ntsuab Npis ntshai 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 quaj ib pluag. Ces niam Ntsuab Npis rov qab los mus txog tsev los mus nyob tau ob hnub peb hnub ntawd, ces niam Ntsuab Npis cia li tig ua mob. Niam Ntsuab Npis cia li tig mob, ua npaws kuj tsis yog ua npaws, mob taub hau kuj tsis yog ua mob taub hau. Ces cia li los mus pw los mus mob tau ob peb hnub ntawd. Ces lawv mam li ua neeb saib, ces thiaj paub hais tias niam Ntsuab Npis poob plig rau tag kis uas niam Ntsuab Npis mus pub npua ntawd lawm. Es tus niam Ntsuab Npis pom ntawd ces yog poj ntxoog, niam Ntsuab Npis mus pom ntawd ntshai dhau lawm ces thiaj li poob plig. Ces lawv mam muab niam Ntsuab Npis hu plig tag, niam Ntsuab Npis mam li zoo. Es kuv tsuas muab zaj lus no tham los mus xaus li no xwb, es peb tsoom mloog sawv daws, peb ho mam sib ntsib nyob rau lwm daim, es sawv daws.